Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 22-anr dzawkeuv ma. Iqnan yadzaw 22-anr aqduimaf dzaw davle ma. Arbar gawr sher, aqjeq arbar nga heu. Aqdui aqkar paertanr ha arlawq. Or, aqbof jir zawr bofmuiq taq nga sher, jurma jir yawqnoer yawqnyoer yawshuir yawpuir yawba keuq-aer zawr hawmuiq nga arlawq. Aqjeq garkawv aertaq lawr maqsiq nga. Saqlaqma tiqpov gui maeq ma de yawmuiq nar taq lawr. Arpaeq paertanr guf-eu zawr-aer nya nga. Dawqghof dawqcae cae-eu ardzaeq hawmuiq lawr hawr-euq nga. Aqkaq paertanr guftaq-euq maerjuir juir lar paq-aer nga. Tiqpawf-iq aerkhar maqza-a. Guf ghaq-eu maqdan ni zeur jir mae jer. Tiqpawf-iq maqlof ler-a jer. Paefsaq za duidui nga jer. Aqkaq ma-euq lafzar jaceuq duidui paq-aer ghae lawr hawr-euq nga-a. Or, aqjeq garkawv aer lawr nya aqbur aqli deuq-or. Aqdui aqkaq paertanr zawr hawmuiq nga jer lawq. Zawr mar guf muiq tar nae, heu-anr nga jawr pyur-awq ni ghawqmya anqza nya nga laer nya lawq aqbur aqli nawmaf deuq jir. Guf nya ma lor aqkaq paertanr heulof ghae-eu, aqduimaf heulof ghae aqkaq maeqtsoeq, aqkaq paertanr, aqkaq-eu jeq jawr deuq geuf geur aqduimaf aqkaq-eu daefjeq daefkawv aqduimaf bihuiq larni, mr mae ghaqshar mae lawq. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma. Arpaeq paertanr guf-eu zawr-aer nya nga. Dawqghof dawqcae cae-eu ardzaeq hawmuiq lawr hawr-euq nga. Aqkaq paertanr guftaq-euq maerjuir juir lar paq-aer ghae nga. Tiqpawf-iq aerkhar maqza-a. Guf ghaq-eu maqdan ni zeur jir mae jer. Tiqpawf-iq maqlof ler-a jer. Paefsaq za duidui nga jer. Aqkaq ma-euq lafzar jaceuq duidui paq-aer ghae lawr hawr-euq nga-a. Iqnan aqdui yadzaw-eu sanqbof-aq, pav hawr-eu par laer aer-eu sanqbof heu nyiq mawr mae lawq. Ghaq pav yawhuiq bof pyeuf mae. Ghaq pav yawnyir bof pyeuf mae. Ghaq par yawhuiq bof pyeuf mae. Ghaq par yawnyir bof pyeuf mae. Iqnan aqdui yadzaw dawqtsuif uqdzan jir nyiq hmq jav-eu mae lawq. Banqkeuv khawf nae nyiq jeq jav mae khoermirnae aqduimaf dawqtsuif uqdzan yawbae hmq-aq, arpaeq paertanr guf-eu zawr-aer nya nga laer mae lawq. Dawq uqdzan nar paertanr laer mae. Aqbur aqli deuq paertanr laer hawsher. Paertanr. Arpaeq paertanr guf-eu zawr-aer nya nga. Paertanr, paer, paer, par, par, paer, paer, paertanr. Arpaeq paertanr guf-eu zawr-aer nya nga. Dawqtsuif uqdzan nyiq hmq tiq hmq nar-aer, paefsaq za duidui nga jer. Dawq uqdzan nar-aer paefsaq. Aqbur aqli deuq aer hawsher, paefsaq. Paefsaq za duidui nga jer. Paefsaq, paef, paer, pav, pav, paer, paef, paefsaq, paefsaq za duidui nga jer. Nymrpov banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzaw ma. Banqkeuv yawzaq kanr jeqhu gui dzaw ma. Saqlaqma tiqpov gui maeq ma lawr yawpar narhaq taq-awq. Paertanr, paer, paer, par, aer, paer, paer, paertanr, ar, par, par, parjae, anr, panr, panq, khavpanq. Nymrpov saqlaqma narhaq gui cawq-awr lawq banqkeuv yawzaq kanr jeqhu gui dzaw ma. Paertanr, paer, paer, par, par, paer, paer, paertanr. Banqkeuv huiqkeuv-anr nar paw gui cawq-awr, aer, paer, paer, paertanr, ar, par, par, parjae, anr, panr, panq, khavpanq, khavpanq, panq, panr, anr, Parjae, par, pa, a, paertanr, paer, pae, aer. Nymrpov aqbur aqli deuq yawqha hageuf nya larni ghawqmya pov guidzawr. Baqkeuv nya taf tiq hmq-anr par ir ma arlawq. Laqma juq tiqpov gui maeq ma. Paefsar, paef, pae, pa, aer, pae, paef, paefsar, a, pa, paf, awr, pawr, pawf. Nymrpov saqlaqma narhaq gui cawq-awr. Paefsar, paef, pae, pa, pa, pae, paef, paefsar, aer, paer, paef, paefsar, ar, par, paf, awr, pawr, pawf, pawf, pawr, awr, paf, par, ar, paefsar, paef, paer, aer. Nymrpov aqbur aqli deuq yawqha gui nya ni ghawqmya pov guidzawr. Iqnan ya dzaw-eu dawqkav danr-aq, paq-aer laer mae. Paq-aer laer aer-awr sher. Paq-aer. Heudeuq-aq, dzaw-aq deuq ya guidzawr garkawv deuq pyeuf mae. Mirnae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni tiqpov gui haw-awr. Nymrpov tersar guirdov guirdov aqzaq zaq-aer gui haw-awr. Nymrpov saqlaqma nae tiqkawv lof gui haw ma. Arpaeq nae guf paertanr ardzaer mawfler nya. Arbof aryaer yaer taq-euq gar aerlef nar, maqgeuf mawf paq-aer maqghae-a, geufmawf saef mir-a. Nymrpov aqbur aqli deuq yawqha tiqpov par guidzawr. Nymrpov aqduimaf sanqbof bofdzaw gar ir ghae ma lawq. Armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheu tawf-awr laer maqlawq, aqdui aqmyan mrluf lof mae aqbur aqli deuq jeqhu janr haw-awr. Jirnar saqlaqma nae par daeq dzaq haw taef-a. Paerkhanq, pawqbaev, gawqpu, irpuq, puqdaeq, yawpaef, mardae. Maeqpaw tiq hmq nar iqnan dzaw pav hawr paq heugar jawr bof nga laer bof dzaw jeq pyeuf ma lawq. Pav yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Pav yawnyir bof-aq heulof bof mae. Pav yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Pav yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafkhoer paw biftaq sanqbof armawr-eu deuq ghawqmya pov bof dzaw gui dzaw-awr lawq. Paerkhanq, parkhawr, marpaef, nanpar par-eu, yawjawr pav-eu, heudeuq aqbur aqli deuq sanqbof lafkhoer ghawqmya pov bof-anr bof-anr gui dzaw bof dzaw-awr. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, banqkeuv lafkhoer anr-eu arbof deuq-anr haw-awr, arcar paw biftaq-euq arbof deuq-anr durler nar, arkawv kawv jawq-awr laer taq mae lawq. Arcar paw lafnyir paw biftaq sanqbof deuq ghawqmyani jav mae lawq. Heugar bae siq laer, lo laer, khanq laer, dzae laer, lawf laer, laev laer, pav laer, tanr laer maqtser boftaq ghawqmya jav mae lawq. Heudeuq-anr durler sanqbof deuq aqgar anr nga laer gar lafkhoer paw banqkeuv lafkhoer gar bae povtser-awr nae kawv jawq haw-awr laer mae lawq. Aqbur aqli deuq, povmawr jir nar-iq saqlaq ma nae janr taq nae tiqpov par daef dzaq haw-awq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, lafkhoer paw boftaq-euq sanqbof arcaev deuq-anr bofdzaw-awr laer taq mae lawq. Gar sanqbof arcaev oeq caev biftaq-euq jav mae. Heudeuq-anr bofdzaw bofdzaw bi guiqdzaw gharduq aer jeq pyeuf mae lawq. Heubae tiqcaev-aq, khopiq duq-ir ma mawqcawq-or laer nga lawq. Maeqpaw tiqcaev nar-iq, paerkhanq povlav lavdov-awq. Ngaq-euq aqbawr pyurpanq yawsanr law-a jer. Hawqcu pi-awr mawrner bo-ir ma. Sanqbof arcaev heudeuq-anr guiqdzaw guiqdzaw-aer nymrpar bofdzaw-awr laer aer-eu jeq pyeuf mae lawq. Arsaq saq tiq hmq lafkhoer, lafkhoer paw jav-eu sanqbof arcaev deuq-anr dawqcaev tsaqni lavsav tsaq-awr laer mae lawq. Lafkhoer paw gar sanqbof arcaev ngaq caev biftaq-euq mae. Heugar nar-iq sanqbof maeqhu maeqnan-anr yurpov yurpar jir taq mae lawq. Yawf heugar arcaev heugar dawqcaev gar tsaq-aer ni boftaq khof laer mae. Heubae tiq hmq nar lawq, heugar bae biftaq nan jer, nan par taq-euq par arnan-anr delar laer nga lawq. Sanqbof armawr heudeuq maeqshi nanr haw ciqsaq laer mae. Aqgeu lof-aer janrnae tsaqlar nga laer lawq. Aqbur aqli deuq janr dzawr haw-awr lawq, irnov saqlaq ma nae daef dzaq-eu taef-a. Jir nar saqlaq ma nae par daef dzaq haw ma lawq. Nanpar par taq-euq arnan-anr lar de. Hopur tae-ir beur mawqcawq-or. Paerkhanq povlav lavdov-awq. Ngaq-euq aqbawr pyurpanq yawsanr law-a jer. Hawqcu pi-awr mawrner bo-ir ma. Aqbur aqli deuq nae janr taq jir tsaq-aer taef-a laer saqlaq ma jan ma lawq. Aqduimaf sanqbof bofdzaw-eu geujeq-eu mirnae nymrpav uqshoe aqdui nae guidzeur yaf-eu ardanqbae ngae saqlaq ma nae guimaeq yaf garkawv heugar gui-awr nae saqpaq saq ma. Arpaeq paertanr guf-eu zawr-aer nya nga. Dawqghof dawqcae cae-eu ardzaeq hawmuiq law hawr-euq nga. Aqkaq paertanr guftaq-euq maerjuir juir lar paq-aer nga. Tiqpawf-iq aerkhar maqza-a. Guf ghaq-eu maqdan ni zeur jir mae jer. Tiqpawf-iq maqlof ler-a jer. Paefsaq za duidui nga jer. Aqkaq ma-euq lafzar jaceuq duidui paq-aer ghae law hawr-euq nga-a. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzaw ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.